Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa vakacegui mai na nona cakacaka vakaqasenivuli o Kishore Kumar. Oqo na veivakadeitaki ka ciqomi mai na Ministry ni Vuli. O Kumar ka qasenivuli ena Ratu Sukuna Memorial School, e a biuta cake eso na itukutuku ni veivakacacani me baleta na lewe ni palimedi o Lenora Qereqeretabua. Mai kaya nikua na Minisita ni Vuli, Rosy Akbar, ni sega ni na taura vakamamada na ministry na mataqali veika vaka oqo. E veivakananumi na minisita ki vei ira na qasenivuli me ra na dau qarauna na veika era vola ena mona livaliva. E vakaraitaka o Prime Minister Voreqe Bainimarama ni o Nadi e dua na vanua e vakilai vakalevu kina na revurevu ni mate sa i koya na COVID-19. Oya na itukutuku e cauraka ena gauna e dolava kina na igunugunu ni benisini vou na Grace Field Service Station ena Waicoba, Nadi nikua. E kaya o Bainimarama ni cabe ena kena gauna donu na ituvatuva oqo ka rawa ni vakavurea mai e 10 na milioni na dola ki na tobu vakailavo ni matanitu. Na igunugunu ni benisini oqo ena vakavure cakacaka ki vei ira rauta ni 40 na lewe ni vanua. Rauta ni 440 na kisi ni kena voroki na lawa ni noda qaravi na dauvolivoli e sa tiko ena mataveilewai ena gauna oqo. E vakaraitaka o Joel Abraham, na vunilewa ena matabose ni Fijian Competition and Consumer Commission, ni dina e tubu na iwiliwili ni veitabana era rokova na lawa, ia ena sega ni tauri vakamamada na kisi e ciqomi me baleta na voroki ni lawa mai na vica na tabana ni veiqaravi. E kaya o Abraham ni ratou sa ilova ka veisautaka eso na ituvatuva ni nodratou veiqaravi me rawa ni vakauqeti na veitabana ni volivolitaki me ra vakamuria na lawa e virikotori. E kuria ni sa levu tale ga na veitalevi mai vei ira na liga ni veiqaravi ena loma ni vica na vula sa oti. Ki na qito, e rau sa lai lewena na timi ni Flying Fijians ena keba mai Varanise o Mesulame Dolokoto kei Leone Nakarawa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.